Muito, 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 muito bom dia, muito boa tarde, muito, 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 muito boa noite. Povo de Cabo Verde. Dje sa ben abridu frontera di Cabo Verde. Sa ben abridu 4 aeroportu internacional ki é kel 4 aeroportu internacional ki nu ten. Aeroportu di Sal, Aeroportu di São Vicente, Aeroportu di Praia, Aeroportu di Bovista. Kes 4 aeroportu internacional. Agora, pergunta pa imigranti di Cabo Verde. Ó nos é besta, ó nos é buru, ó nos é kabalu. Na undi sta TACV? Na undi sta CV Airline di Kabu Verdi? Na undi sta nos avion ki ta faze vou ku nos bandera di Kabu Verdi? Agora, un kiston muitu inpurtanti povu di Kabu Verdi. Avion ka ten, TACV ka ten, nos tripulanti, pilotu, kabini, funsionárius di TACV ka ten, ô di airline ka ten. Bilheti di pasajen más karu, pô nu ta viaja gósi via Purtugal di Mérka, di kes otus país N ka sabe, di Mérka bu ten ki bai via Purtugal pamodi nu ka ten nos avion. Bilheti di pasajen ta ben fika sa 1400 dóla, kuazi 140 kontu pa un imigranti sai di Mérka pa ba pa Kabu Verdi pa ba pa kuarentena. Bo paga 140 kontu pa ba pa kuarentena. Nu ka ten nos avion pa nu voa nel. Viajen ta fikau kuazi un dia di viajen. Agora, exsesu di bagajen ta ben kobradu mas. Imigranti, é kel-li ki é puder di imigranti. Nu ten show manhan ku Filipe Deledone ki é do ponto de vista. N ta ben foka na abertura di frontera ô di aeroportu di Praia i di Son Visenti. Turista ka ta bai na di Praia ku di Son Visenti, ki ta bua na di Sal i di Bovista e tui ku ses konpainha di otel. Imigranti é troxa di pulítikus di Kabu Verdi. Nos é troxa. Purki en vês di nhos foka na Alex, nhos debe fokaba na nos direitu i diveris. Kenha ki ta poi dinheru na Kabu Verdi? Kenha ki ta manda bidon pa Kabu Verdi? Kenha ki ta faze konstruson di kaza na Kabu Verdi? Kenha ki ta poi dinheru di ban na banku di Kabu Verdi? Kenha ki ta trabadja pa Kabu Verdi? Ah, nhos tene noson kuzê ki N fla nhos? Gentis, xa-m fla nhos un kuza muitu inpurtanti. Xa-m fla nhos un kuza muitísimu inpurtanti. Povu di Kabu Verdi, imigranti, anos é troxa. Nton, nhos sisti es show li manhan, kuarta-fera. Nhos sisti es show li manhan, kuarta-fera, 14 óra di Mérka, 17 óra Kabu Verdi, 19 óra Purtugal, 20 óra di Fransa, di Olanda, di Itália, di Almanha, di Luxemburgu. Tudu algen Kompartilha pamodi live ki no nu sa ta fazi na CV Diaspora Movimento é di bu netu di bu fidju di bu bisnetu. Ano nu ka sa na dbadja ta da ku tornu nau djentis. No nu ka sa na brinkadera nau. Pur is kes blokia pajinas ke sa ta blokia pa nos informason ka txiga. Purki nos é puder, imigranti é pulmon. di Kabu Verdi. Nton, N ta konvida kada un di nhos, xa-m odja ki múzika ki ta sai gósi li própi, kuzê ki ta sai gósi li. Nhos sa ta obi? Obi li. Gentis, xa-m fla nhos un kuza li. Manhan, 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 tudu nhos ki sa ta odja Augusta Medina, Tudu algen ki sa ta odja vídiu, konpartilha. Sueli Regina, Tudu algen, tudu kabuverdianu ten direitu! Nu ten direitu! Djentis, nu ten direitu! É nos ki ta sustenta Kabu Verdi. Pamodi go ki anos ta abridu avion, ta abridu aeroportu, ta abridu stranjeru porta, anos nu ka ten avion di nu voa na el. Nos bilheti é más karu di ki turista ki ta ba Kabu Verdi. Imigranti, anos é besta. Tudu emigranti é besta pamodi nu ta fika kaladu, nu ta dexa guvernanti trosa di nos i tudu dinheru ki ta entra Kabu Verdi é nos ki ta poi. Di turista ta bai 10 pur sentu pa Kabu Verdi, kel otu tudu ta sai pa fora. Anos é troxa. Kada un di nhos konpartilha manhan kel show li ta sta purki abri frontera é pa stranjeru é ka pa kabuverdianu. Pa nos nen avion nu ka tene. É avion di stranjeru ki sa entra Kabu Verdi ku nos pa ganha dinheru. É un tristeza. Imigranti anos é un vergonha. Un vergonha mesmu. Pur isu nhos ben oia es show li manhan. Nu ta bazia nes asuntu li muitu inpurtanti, transporti di Kabu Verdi i puder di diaspura. Thank you. Kada un di nhos konpartilha es show li. Thank you. Thank you.